Кыайыыны уһансыбыт, бэйэлэрин олохторун толук уурбут, өлбөт үйэлээх саха саллааттарыгар муҥура суох махтанабыт. Аҕыйах, ыар түгэни санаан аастахха, Ржев куоракка сахалартан тыһыынчаттан тахса салаат сэриилэспититтэн 400 эдэркээн буойун төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибэтэхтэрэ. Ильмень күөлгэ 19 хайыһар биригээдэтигэр 600 саха буойуна бастакынан өстөөх уһуутуур уотун утары көрсүбүттэрэ. Аҕыйах чаас иһигэр 220 төлөннөөх сүрэх тэппэт буолбута. Тулагы Киллэм оскуолатыттан учууталлыын, үөрэнээччилиин улуус сэриигэ 55 киһи кыттыбыта. Олортон 17-тэ сэрии уотугар былдьаммыта. Умнуохпут суоҕа, өрүүтүн саныахпыт, үйэ тухары махтаныахпыт. Хаһан да хатылымматын, сэрии буолбатын, умнуохпут суоҕа, өрүүтүн саныахпыт, үйэ тухары махтаныахпыт.